dagang kéné daksina. Oh, daksina. Oh, dagang daksina. Oh, daksina kan liu. Liu, orderanné liu. Mémék yangé bertanding. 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 Aduh, saya bingung bener kéné nih. Bertanding, bertanding ujan. Nah, aduh lah marah-marah, kula kan sing ngertos. Cai to sing ngertos apa? Adi sing ngerti gitu, udah sing ngertos. Basa Jawa ngono, cai to sing nawang embugan cai. Cai, yén cang cerita to di Ternyata dini bangkungé. Cai ngawak bangkung-bangkung. Aduh, buron. Hah? Ini buron buang saja nih. Wow. Pokokné né matiang, matiang. Sing kéné uwung-uwung kéné. Jamil ada makanya. Ini apa? Ben, ben, ben. Ini apa? Iki maran Sang Hyang Scooby-Doo. Hah. Nganten aha-aha lekad kula. Memang kalau sudah kendak dari Subhanahu wa Ta'ala. Kéné. Sakit titiang Gusti. Peteng lemah. Loh, mai dap-dapan, dap-dapan déwék, loh. Antos, antos, Pak Lurah. Cangkel pesu jani, cangkel pesu jani. Ngalang dap-dapan, maksudnya ngalang, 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 ngalang. Nah, pang kéto, pang kéto, Dék. Lautang, lautang, loh. Duh, kéto wangi, Bo. Lantur malu. Luluk kami, Bo, kamu. Akéto mangkéto sebelah, iriang déwék liang, lho. Awakan titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané ring depan niki tolong minggir jebos. Kedék manten niki titiang mantu alat berat niki tuh. Nyén orangnya alat berat. Ampura, majeng ring penonton sareng sami. Matur, matur. Sampunang bingung. Malam niki hiburan luar biasa, sampunang bingung, santai manten, titiang nak Harus promosi, promosi. Berat awakné bungutné. Aja yo. Ya, biar kéné potongan cangé. Benehné aja mapakéngkén pang selek cang nutug nyi mai ke Abian Center. Udiang sing bingung. Mara lo pesu uling ditu pastika suba ibu-ibu né di depané pacang bingung. Ané rada bingung? Di samping bingung sangat bangga polih nonton wengi mangkin. Oh, pada cang nyidang bareng mai. Bener. Banggané dija? Apa makada bangga? Apa? Karena nembé mangkin ida dané titiang sareng sami manggihin manusia aneh tapi nyata. Maksudnya aneh tapi nyata kéngkén? Cingak akéné di depan nonton. Oh? Cingak uling betén. Uling betén? Batis. Beneh betén mula batis, tongos mén di duur batis. Di duur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Di duur batis babaong sagetan dulu. Amat aneh, cingak. Eh, nyi kasal ba maan wada timpal marérén ngamah, nyi. Sibuk nyi ngurusin ukud aja. Jelas. Oh, bangkiang cang ketarang nyi. Yé, sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, udiang nyi répot saja deh. Pas. Biar kéné potongan cang tunian jalan-jalan itu. Ih, jalan-jalan. Pang berek ada nak kelemahan ngalih tunangan dini. Iya, Ratu Juara. 9 desek ada nak wani malaib. Adi bisa. Takut yo. Cang kadéninan corona, eh. Tapi sing kéngkén cang tunian tetep kénja cang nunas ica dini madak pang dini payu barang cang jani. Iya, Ratu. Jujur, Rai. Pang payu barang apa? Pang berek cang bemetsan potongan kéné nyi. Padahal cang ba kudang pipis kadén telanjang ngon cang meli obat herbal. Beli obat herbal? Au, kena cang banyak langsing tampil di Abian Center gitu. Eh, di Abian Center. Bian Center. Oh, to, Bu. Né ba jelema lengah. Maksudnya? Ngelah pipis liu. Anggon beli obat herbal. Oh. Dompetné nipis-nipisan. Terus? Luh nebel-nebelan. Jani dong kéné carané? Men kéngkén. Pang sing ngonyang pipis. Terus? Pang praktis. Kéngkén. Énggal berat. Oh? Bedik kan ngalih nasi. Terus? Liun dan meju. Énggal berat. Eh, nyi mara jelema brengsek kadané bedik kan ngalih nasi liun dan meju ngamah sing apa peconin. Aja mangkin iki masa apa dan aduh duh. Nek, mato. Nyén sing ngong ditu cang melangi di kolamnya. Lo nyak cara penyu cang. Ajan ini masyarakat pamekas di lanang-lanang madak pang ada salah satu dot kencang. Ih, aduh. Pang berek cang kéngkén carané pang payu barang cang jani dini. Iya. Jelema lengah né. Cang cang pemet san ngaba kebajangan cang ada kamu mai kéweh ngalih calon kurenan. Masa? Jani dini saget ada nyenanya cang sing memilih sing. Ajan biar bagus yang penting sugih sing masalah gitu. Eh, to milih adané lengah. Mana? Ajan, wak mana potong nak. Coba kita ada potong cang kén obat tabit to. Aja. Iya Ratu, ajak nyi cang dini ngudiang. Ngudiang, ngudiang. Kéné potong cang, kéné potong cang, cang dini dadi apa dana penekak puri dini dan nyi ngawang-ngawang. Ih, Ratu. Kalau cang sebenarnya cang pemet sendiri apa dana dadi penyuluhan. Nah, tugas pragat di anu di Tegal kan dong. Tugas di Tegal kéngkén sepan ngalih anu kurenan. Eh, apa nyodok-nyodok dini nih. Dija jani keur ngalih mansa nih. Eh, Mbak Ratu. Kéngkén. Ledang sesuun di Abian Center. Oh, di Abian Center. Ada lagi tunangan penyodok tuh dua mencang gedéné tuh. Mbah saya. Ih, celang matané wé. Yén kéné unduk cang sing belek mai menghibur masyarakat tuh. Ada ya? Mapan ada potongan cara cang mabalih ini tuh. Asalnya cocok beli jadi ya kéné beli singkat kata singkat cerita jelas juang yang. Yeh, aduh. Eh, yang banyak beli ni baju senam tu juang yang pang berek hidup yang sederhana sing demen hidup kemewahan biar beli sugih. Cang ide dulu gini. Enggak. Yén lo nyi matimpal aja cang orahin beli nem baju senam tu pang nyak nyuang cang. Yén banyak nyuang cang orang hidup cang sederhana. Cang nawang. Tuh bapak, ini mokoh tuh. Oh. Mara lo, beli yang juang yang gitu. Cangkemné makanya pasangné bulat dan kayak gitu. Adi itu? Ambil yang magending dalam hati. Apa gending? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Sing ya gitu artinya cocok cang. Cang alih pang potongan patuh cara cang. Ini jelema lengah lo. Maksudnya? Yén dadi awak mokoh, ngalihné berat untuk memperbaiki. Iya, Ratu, sorry, sorry, cang orang ini ngalihné berat, sorry. Sorry, iya. Sing nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Iya, lo di atas. Iya, cang nyuang nak berat, cang di dorot tetas cang as tulang ya. Sama ngalih pang saé nem baju selem seimbang mainnya pas malam pertama. Pasti mesra. Jelas. Aduh. Yén cang didurin ya sing kéngkén. Oh. Ya didurin cang, cang nikmat, sangat menikmati. Apa? Walau setelah pikir-pikir rugi masih. Rugi né dia. Yén kanti saja manten ngajak beli to sengkala. Sengkala kéngkén. Jak bisa ngelah panak, cang. Masa? To kéngkénang gedé, curu gedé, yén atep basang gén mapalu to. Rugi cang nganten kayang bangka, cang perawan, ada. Itu mang ibu di. Ya, né kéné nah, cang sebenarnya iri ngajak nyi nawang. Iri kéngkén. Né bengitungang tegal dini to. Hah? Abedik padahal nyi ngelah punyan-punyanan, abedik mabuah. Kéwala magenep nyi nyidang meli. Iya, Ratu. Cang dong Déwa Ratu Rai. Mulai ba jelema iri, iri. Nyidang nyi ngaé umah matingkat. Nyidang nyi meli mobil. Cang sesai madepen ka peken cek apa cang sing nyidang meli to. Né ba jelema sing koreksi diri. Tolih nak timpalé di sehariané kéngkén hidup cang jumah. Maksudnya? Yén cang ngelah pipis bedik pang nyandang, ngelah pis liu tumanang bedik. Hah? Oh, donyang amah. Yén cang lihat, yén semangan nyakan, biasa piring nganggon makan. Cang sing nyidang kéto. Yén piring oré nyi nganggon, masih kuangan cang nak ompreng nganggon cang. Pang lebihan yén nyidang kéto. Makané dong ngedarang timpal gén awak pepatuh-patuh dini di tegalé. Miara sarwa entik-entikan, miara sarwa tumbuh-tumbuhan. Jani kan banyak tumbuh-tumbuhan itu, lu sukat sebutlah wewalung né matiang. Nah, to, Bo. Kéwala jani kéné nah, Rai. Éngkén. Yén nyi lebihan ngelah buah-buahan, pakidiang sé cangé, lan bareng-bareng madepen. Yén sing pelih asané suba ada tasak buah-buahané. Yén kéto jani geginan déwék ngudiang. Luas ka tegalé nyaga isin puponé di tegalé. Nyaga alasé pang sing ada ngusak asik dini. Nah, jani pang sing kasép. Ngoyong dini malu. Apa kelaba ka tegalé? Abang ibu sok nyanan ada kal jukut suba wayah, ada tabia suba barak, pengalung ebok wadén. Iya, suba kéto énggalin, énggalin. Jangan makendasan madepan. Ratu, jani makadi kal matingtingan jit cangé. Suba liu jani mupu punyan-punyanané di tegalé dong Déwa Ratu. Liang saja bayun tiangé to. Mapan berhasil tiang mapunyan-punyan mapulan-pulan to. Wénten sané sampun mabunga, wénten sané sampun mabuah. Mangkin artiné tiang kal panén. Nekénang sok cangé. Awak gedé né gedé, apa? Awak gedé sesuai. Pang sesuai. Serah. Énggalin, énggalin, alap, alap, buah-buahan. Né bukan déwék kal sugih jani. Né mau yang suba mupu, tabia mupu, buah-buahan. Kéwala kéto bicara raos sama redung-dung, nah, nawang. Dadi jani tiang. Dung, dia. Pang papatuh kaya awak bareng-bareng kéné ketinggalan bareng. Oh, lén, lén, yén suba nak bos, lega. Bos. Bakal mablanja. Pasti bakal mablanja. Apa né? Apa né? Né bos apa toyo pesuné? Iya, sudah-sudah kéné dia banget ya. Kak, diolah do dini mati nah. Cang répot. Kéngkén né. Nah, ada pedih nah. Hah? Kéngkén. Cang nak lambat teka. Eh, adi mara teka. Mara teka. Mana sing nawang unduk? Unduk kéngkén. Ngatuang Pétruk mara. Kija. Ngatuang kija. Mendaftar. Hah? Mendaftar. Masuk, iya masuk. Sing. Man. Itu mendaftar. Eh, kalau dadi calon. Eh, men kan mendaftar. Yén ia dadi calon, cang pendukung. Wah, sing dadi calon. Men? Mendaftar. Di Jakarta. Di Ceko Maria. Maksudnya? Kremasi. Eh, dong Ratu. Beda. Apa orang tadi? Daftar. Daftar kremasi. Keliru anak-anak milenial. Ais. Mara tua penampilan ditunggu oleh masyarakat malam ini. Leher. Remisi. Berarti Anda tidak setuju penampilan saya malam ini menghibur masyarakat penonton malam ini. Leher. Remisi. Bin jebos oros apa ke sidro nah. Berarti man kéné sing ngorta kenyat kéné dengki-dengki berarti punya. Sing ada punya. Dayan bo, dayan bo. Apa? Tuh, nah, terus minum. Ini serandang serendeng selekotokné pesu. Udah mesti dengki-dengki gitu ngomong. Jangan ada dengki. Bedikin ngamah arak kan boring cang. Bedikin ngamah? Mon. Eh, ini cari keliru cari. Nah, inggih. Terus timpal awak orang keliru. Jegég, liunan petel kena tua. Aduh, bedikin ngamah arak. Saya ingat. Apa? Instruksi Bapak Gubernur. Kéngkén instruksi Bapak Gubernur, eh? Banyak sehat. Terus? Kak, minum ragoné. Oh, minum. Yén cang nganggon aturan. Aturannya kéngkén? Satu-satu. Eh, cang minum, saya minum gitu, cuma Aturannya? Sing Oh, satu-satu kéngkén maksudnya? Kéngkén aturan sini. Aturan cang satu-satu. Bener, satu-satu. Aturan pemerintah, kopi campur arak. Oh. Kopi satu cangkir, arak satu seloki, anget, Oh. sehat. Mana yang beli kéngkén? Penting udah pasti punya. Ya, cang, satu-satu. Satu-satu, ya. Satu seloki, Hah? Satu botol arak. Mantap penampilan ini. Ini yang bebas ngai-ngai. Sing ada aturan kéto. Satu seloki kopi, jani satu botol arak, pantes begini celokotokan. Iya. Do mara nak tua cedana. Nah. Do mara nak tua campah. Ini mara bener ada nih cewek. Eh, lo pang nawang. Hah? Cang uling pidan ngajak Kak Pedro. Hah? Cang nu gén tertarik. Oh. Ais. Coba tolih. Hah? Penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Bagus. Penonton pasti iuné bagus-bagus, ganteng-ganteng. Benar. Tapi Beli Pedro paling menarik. Coba makenyem, Beli. Ais, tuh. Maksudnya? Makenyem mara monto kan campur terbayang. Maksudnya makenyem itu? Kenyem Beli tau, Bo. Engkén. Beli kunyit di Sempidi. Apa dong? Mara ngejengit sing magigi. Eh, raga dini jak dua ya. Iya, iya, Bang, jak dua. Adi ya, Bang, jak dua lagi kan? Anggap kan mabalih drama lansia gitu. Tapi kan sombong. Sekon-sekon cang jaget sebelum Oh, kan manis tuh. Eh, tuh jangan alih tuh. Apa orang? Beli kunyit hijau? Di Sempidi. Apa artinya? Beli ngejengit sing magigi. Benar, ha? Antara takut dengan berani dengan orang tua. Pelan-pelan mamunyi, gigi nu ben kateh gedes nu. Apa? Ci, ci orang, ci orang sing magigi. Sing magigi? Ah. Cang matakon ke nyai. Lah, lah. Apa? Melah ngomong nah. Beli sepeda motor, ané apa, Ali? Metik. Metik? Oh. Yang metik itu apa? Sing magigi. Nyén to, kadang cang to. Oh. Yo, meli milen. Ah. Milen, yo, mau meli motor, ané sing magigi. Ah. Cang, bongoyong gitu. Oh. Mau gede? Nak pajang. Sing jam misi mana ceklecek kunci starter bom lain. Ah. Cang nyungenget kene. Nyén. Yén cang lantas negakan motor cara beli kéngkén beli. Ningkang yo. Oh. Seret beredak belak. Cang nengeng matan cang. Kéngkén. Uleme keras. Terus si mara cang negakin beli. Hah? Nyaman beli dadi sepeda motor. Mula saja. Men yén to lantas. Yén cang lantas negakin. Bodoh sing ngalih gaé yo. Adi sing ngalih gaé kéngkén. Belum tulang montore, tulang montore cepet berangkat. Eh, sombong. Pura-pura kan beli. Lo nak keto biar aja beli suba tua. Suba meken, padane makremasi. Cang nak nu demen kan beli, beli. Oh, sing daya. Kéngkén beli. Lah, yén cang to. Adi oyong-oyong ini. Oyong, oyong. Nah, beli. Biasa. Oyong. Eh, Bro. Cang nu demen aja beli. Biasa. Hah? Dia nak jaga jarak. Aja imut kan beli. Dia mesti lihat. Kene nah. Oke. Cang do ketuan, do paksane cang nah. Do paksane, nggih. Ini nak jegeg, nak jegeg. Hah? Iya, saya kesempatan luang to. Masyarakat penontonnya sing nawang. Nggih. Hah? Ini jelema tua nih. Hah? Ngado nak bajang, maaf nah. Bukan tiang munafik laki-laki. Maksudnya? Tiang jelema tua. Ya, Ratu sing keto beli, biar aja beli tua, biar aja bau tanah sing masalah. Pokoknya yang demen ngajak beli. Nah, beli. Tapi demen mau maaf, maaf. Dia nak sing juari mekene-kenean pang sing orang. Jelek. Sing juari. Baru dia ngalami sing juari. Biasa, udah mesti sing juari. Biasa kan beli. Biasa kan sing engken? Orang sing juari ya. Nah, hidup sing juari keto. Maksudnya sing juari kengken? Biasa. Aduh. Nih, misi gitu, Ben. Beli Dot lakar nganggur umah adi sing juari. Adi sing juari, dah lah gitu. Lekan kita sing kéngkén, Beli. Iraga kan matimpal. Biasa tuh saling ngelanin, tiang Dot melali sik beliné juari, tiang Dot. Biasa. Beli Dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Biasa nelpon sing kéngkén, pasti kal angkat tiang telpon beliné. Sing juari. Adi sing juari, Beli, biasa lah, Beli. Biasa. Sing juari. Eh, juari, juari sing kéngkén. Biasa, sing kan? Juari. Ah, kita brengsek san jelema ini. Jelema beler, Cit. Uling tuh. Wah, aku sing juari kéngkén maksud sini adi. Adi amah anaké bungut aja jelema beler. Eh, pegak sisan gerubuk. Dok sing juari, sing juari ragané. Di mana, di balik? Sing juari, sing juari. Dah, kal bang contoh truna-truna jani. Nah, mabalik. Orang sing juari inget nakin bena tua. Nah, mengawak. Aja nih. Ya, Mas Dodo. Men beli. Sing juari, sing juari. Kéngkén dengan cangé. Bos sing juari. Sing aju dinguang melang nah. Eh, bangsat ibu. Aduh. Kena cang beceken. Apa aja mau terus aku? Apa yang tua tiang demen? Sing juari. Oh, sing juari, do naé. Sing juari. Oh, do, do. Sing juari. Waduh, Mas. Eh, anjlok. Aduh, bekelang ke dalam. Anjlok, kul mangkin bangkel. Kul mangkin melinggih di rong telu. Dua kali kesempatan, sing juari, sing juari, jeg jodot, cunguh neke, sing juari, sing juari, jeg jodot, pipin ke. Eh, jadi kéné nah. Nah. Bang sing cing alih alasan makedep san, jeg amah jauh kudu-kudu nah. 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 Bro. Iya nih, amah. Amah. Mah. Amah. Jeg ajak ka banjar sing telah ben. Amah. Hah? Adi melayang? Kéngkén. Hah? Nah, iya. Apa? Kamu dapet kéngkén. Orain amah. Ben besuk timun. Orang amah udah sing nyah. Hah? Ini amah, carikané cang, Bang. Jadi, sing amah carikan? Men? Pas sing amah carikan, dia cai jeung amah. Men cai di mana udah? Cang amah. Cang amah, cang. Eh, cai makan lah. Makan aja. Ada nah. Kéngkén. Coba raga nak lo. Maksudnya? Ngindang nyotot pipi kanan, pipi kiri. Pipi kiri. Amat. Kepalana ngamah. Endén malu. Cang sing nyak ngamah. Adi sing nyak, kéngkén. Urin, urin lalu kan cil melah. Di joyo ngomong nih. Dini. Acendar. Di panggung. Ah. Panggung, bener. BKB. Ah. Yang saja mana? Liun penonton nih. Cang jelema tua aja ini. Sing nyak cang, Nén. Terus? Adi sing nyak? Nén sut ngigel. Maksud? Oh, tanjena ipeka sereng. Oh, gaya nih. Dangdut, dangdutan. Sombong. Sombong, yo. Aji keti aja yang kéné pejalan, beli kan bainjun saling kal nagih mantegang cang ya, nang. Eh, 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 eh. Ujang, ujang apa arep misi ngangkat itu? Tegak, jangan nyebut. Min, ada jamu loro mancing. Eh, kan kapan? Lo cang aja mancing. Udah aja keras-keras. Eh, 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 eh. Kenapa tuh? Oh, ya pasti jelema overdosis ini nih. Aman sing mupu apa, makada cang ujang apa arep inang-inang ngomong awak. Oh, cang, cang mau merasa kén iban dong. Ya, oke, tuh, lo bilang kén ukuran kena dua, nah. Nang do ajum kéto majalan, serandang serene, né cek kentung, berangkat lagu nih. Ada kentung, ada wajah nih, nih. Ba, ba, ba. Oh, iya. Bocah pasti. Orang tuh kudang botol amah beli arak neke. Ini si keberatan. Jelas yang keberatan, cang ajak beli. Apa cang ajak? Jangan nanyain, ané ngamah nyén. Bungut ini orang cang amah. Cang amah diancang. Oh. Kéngkén keadaan situasi ini. Walaupun bagaimana saya lebih minum, tapi pakai ukuran. Masih tetap penampilan saya eksis kepada masyarakat malam ini. Artinya? Artinya gini. Oh, kéngkén. Artinya unik. Beli sing bingung aja, ya? Sing ya bingung. Oh. Artinya unik. Unik. Di Bali itu apa yang unik pasti terkenal. Oh. Contoh, tapi enggak ngalin. Eh, contohnya kéngkén, Beli? Contoh. Contoh. Di Gianyar. Oh. Gianyar Bersatu, odor di aspal. Terkenal ngalin. Oh. Ben? Ben kubut. Hah? Wong kasa benang kaja biasa gén ja. Ngalin. Mana jani? Ada ben si ané saing orang. Bangsat cuy. Oh. Pasti kal ngalih. Ngalih. Sing nawang cang. Ngadakan. Eh? Joh, mara timpal cangé magerogan ke dalam puri, ibu peta kan? Anak-anak milenial tolong kasih penghormatan bagi orang tua, tawang. Bagaimanapun tua saya, saya tampil tetap eksis untuk menghibur masyarakat malam ini. Ya. Hai. Gedé, gedé, Mbak Yula. Ya, jani kéné lah, Beli. Salut aja angkin pekak né, seken né. Jangan, ya. Né Beli ngaba arit suba, itungan Beliné kal bareng ke tegalé. Jangan mau ke tegalé. Sing ada mupu apa? Nanam kul. Hah? Nanam kul. Nah, nanam kul. Kul, kul apa? Kulkul. Kul to. Oh, nang lek-lek nanam kulkul. Lu mau lengah ini. Nah. Ini nanam punyan tabia, punyan gedang. Bo, nanam, menanam tabia, bo. Hah? Nah, bo. Bahasa dija né? Oh, ngucapkan banyakan badur ya. Oh, leng badur. Leng badur. Apa kan artinya hasil belinya ditu? Apa sing ada nanam kul? Hah? Padang tumbuh. Oh. Bawang tumbuh, padang teki hidup. Rajin ya, beli rabuk. Los, ya. Rabuk. Ya, mana? Berabuk, cang. Bagaimana, Bu? Bocah berusut rabuk, bangka. Beli harus bersyukur. Hidup, tawang. Beli harus bersyukur. Syukur, ya. Yastun bangka tetanaman beliné. Yang penting beli sing bangka. Aduh, tanaman harus bersyukur, beli. Ci hidup tolong daripada tanaman hidup, ci bangka. Warisan cang ada. Hah? Oh, lah, warisan. Mesti memang kalau sudah kena dari Subhanahu wa Ta'ala. Apa? Apa? Hei, pecah. Saya yang ini, Mas. Woi, woi, woi. Jang. Galak. Hei, hei. Ani. Jang, jang, kéweh, jang. Kéweh. Ci, ci sebenarnya nama punya, nama punya. Nama punya, nama kéné. Oh, dia malah pangelah. Suba mupu buah-buahan ada pang beliang arak. Oh, né bojol. Itu kan mamane kudiang ya. Tuh, bawa makado pasangan memedih kan pasangan tuh, so. Itu demen, cang. Aja nih. Itu laksana, no. Yén awaké nanem apa tuh, tanem cabe, suna, bawang. Ah, saudara awak dadi petani. Petani, itu pakai munto. Yén cang lén asal pun nanem, mungkin ya hasilé. Sret, adep, cang. Hah? Apa tipis? Terus? Oh. Beliang arak. Nah, tuh. Puas, cang. Nanem, oh, berarti itu letak kepuasan. Oh, saja. Terus saya cek, dulu sangat-sangat tuh, anak berhasil, anak sing cang sing masalah tuh. Hah? Jani cang sing berhasil mati. Nah, apa anu cang mati? Ani tanem cang telah banyak wereng teka bin. Apa kakek cang ibu nih? Saja, saja, no. Oh, hilang. Sarwa sata, buah-buahan ba nyak mabuah, sarwa entikan suba nyak medon. Tapi jani merana teka dasa ratu. Sing kena bang kuda bang matiang. Beburon. Oh. Punya kematian. Asal bo liwat, ketika cai, matiang cang. Oke. Punya. Mati pada hidup aja. Kéwala sing tanpa dang beli tawa matiang beli kan depit beli gitu. Kanti pengit bona di tegal. Né untung ada lantas ada cablak teka nampadan do. Aja beli. Dia kentongan. Ya ratu ditu di luar di telabah ini. Penyak yo anyut ke pasih. Nah, apa yang Oh, ilit, oh. Cang ingat kematian, cang sing puas, cang besik muncul tanah macam amah kena kin, anu kin apa dong anak cicing apa dia teka. Bocok teka cang matiang cang tak lo nyai ngampilang. Nah. Pemati nih. Ih, nenen malu, nenen malu. Adi mau ada gerada geruduk apa nih? Cang sing nawang yang apa bin gerubuk akan teka gerubuk tanaman sing tawang nih. Nah, ini bos yang karo aja. Nyén ya mirip teka nenen nang air atuh. Duh, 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 mesuang itu, malu, duh, mesuang itu. Iya, nenen nang beburon mati, mati apa ini? Iya, beburon mati ya. Pang sing liu lah mati punyan-punyané né déwék. Bener, kalau ada beburon jak mati, mati beli. Oh. Né ada saudagar seken teka tuh. Pasti pipis isi tas. Yén suba nak dadi bos, yén suba ngelah pipis liu. Ratu. Né mara jelema soléh. Soléh? Mablicakan majalan ngelék-lék nganggo helm ya. Jelema soléh. Bes dia pipis. Soléh, soléh. Kula tuh saking Jawa mriki. Hah? Oh, uling Jawa. Oh, uling Jawa mai. Heeh. Oh, oh, nih, nih. Uling Jawa tuh mriki kan Bali gitu loh. Oh. Oh, nak Jawa uling Joh ya, Man. Berarti ini di Jawa ya keturunan raja. Raja? Oh, iya, mula banyak bungut. Awak. Awak. Kayak lebihan wae. Aduh, pero. Tapi kula tuh neng Bali tuh suka wirya paripurna. Oh, demen ngoyong di Bali? Iya, demen. Masalahnya kan mémék yangé kan asalé Bali. Oh, mémék ini uling Bali. Bali, oh. Bapaknya Jawa. Bapaknya Jawa. Bapaknya Jawa. Nganten aha, aha, lekad kula. Oh, nganten. Campuran. Oh, ya. Nganten aha, aha, lekad kula. Bapak jak ibu nak asma. Asma apa? Man, nganten bapak jak ibu, bo nganten, aha, aha. Sensor cai to sing nawang apa awak cenik bentil nasné. Dijak merekak san jelema né. Merekak. Kéngkén becang mekaukan, apa mas, apa nanang, apa nyén. Urip, urip, urip. Lek kula, nama kula tuh Agung Asep. Oh, Agung Asep. Agung Asep. Bali pang misi, Jawa pang misi. Oh, aduh, Agung ke Bali. Agung Bali. Oh. Agung tuh artinya Agung tuh wibawa. Oh, gedé, wicaksana, mangunkusuma, sing taén meju di pura. Meju, meju. Oh, sing taén. Oh, tuh Agung tuh. Oh, iya. Ayo, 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 ayo. Cai marah-marah, cai. Iya, karena dia pekerja lagi-lagi sepet kan kalau ajak hidup, hah? Lah, nuwun. Hidup lah, nuwun, nuwun. Ngomong. Nek kula tuh ngorta dadi Betara Ajung. Ajung. Konen dadi Betara. Konen. Konen. Bangkok ada anak Bangkok. Bangkok ngomong. Mémé ini lucu. Lah saking Bali. Bali. Bapak. Bapak Jawa. Duh, aduh, Kang, pada ngomong lah di Bali tuh ngendang-ngendang. Bukan fanatik masalah-masalah begini, ngelesek meju di pura. Sing aja nang meju. Ayo, cepet, cepet. Oh, iya. Yo lah, yo lah, jangan, jangan aja, yo. Nak sedang stres, sedang stres. Stres, nih. Stres, ulian sing lapis beli ngarak, stres. Oke, nih, boh, dakin sampi, cai. Dakin sampi itu apa? Ah, apa dah? Dadi yang jelek gitu loh. Oh. Oh, mémé kula tuh kan jane tuh aja mémé. Oh, aja mémé. Aja mémé. Eh, mémé kula tuh nang Bali bisnis. Oh, bisnis. Bisnis apa? Bisnis Betara. Bisnis Betara kayak gitu. Betara kayak maksud? Dagang banten. Oh, ini bisnis Betara. Menapa iku? Nang ada banten ujang bisnis Betara. Eh, tapi mémé yang itu laris manis. Oh, modelnya apa aja, Bang? Oh, mau dagang kene daksina. Oh, daksina. Oh, dagang daksina. Oh, daksina kan liu. Liu, orderane liu. Oh. Eh, mémé yangé bertanding. Bertanding? Bertanding. Bertanding, kita bertanding. Aduh, saya bingung bener kene nih. Bertanding, bertanding ujang. Nah, aduh lah marah-marah, kula kan sing ngertos. Cai to sing ngertos apa? Adi sing ngerti gitu, ujang sing ngertos. Basa Jawa ngono, cai to sing nawang embugan, cai. Cai, yen cang cerita to dingahan. Cai. Wong apa adan ibune, ah? Bali apa Jawa, malahan lagi ba makelo di Bali apa kéngkén? Wah, ba makelo. Kau cuman apa, bener jan makelo di Bali, Anda bisa menyesuaikan diri bagaimana di Bali. Jangan hidup di sana dibawa ke Bali. Memang saya keliru. Dia main-main kesepak. Ah, ae bodho-bodho kesepak, cai. Oh, mémé ini medagang daksina. Daksina kan laris, oh. Oh, laris. Eh, mejone linggah. Oh, oh. Karena liu ngaen 2000 daksina. 2000 daksina. Oh, berarti cek laris, terkenal loh. Maju bisnisnya. Ongkep mémé yange. Terus? Buka baju. Glender. Apa glender? Apa? Nyonyone nglenteng. Boketo nyemak strobong daksina. Oh. Boketo? Tet, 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 pang cepokan, tet, tet, tet. Terus? Nyemak beras. Bas. Tapi bedik-bedik. Adi bedik sini. Oh, pripik to. Nyanan bat betarone sing wareg-wareg kok. Tet, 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 tet. Misi taluh pepek. Wah, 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 wah. Saya katanya nih. Kalau apa orang? Taluh bebek. Taluh bebek, taluh bebek. Eh, cai nak Jawa sing bisa ngomong bebek. Bisa. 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 Cai ngopah tuh kan bisa asal emosi ya nada bisa. Kalau bébék. Kan ada sadar ya. Ayo, ayo. Oh iya. Udah, udah, udah. Lo main-main aja, aja. Asal perintah kapas. Ngaya, ngaya, ngampura. Jadi gede jatamu. Gua kéto kan tet, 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 misi nyuh. Daksina, tet, tet, tet. Daksina ané dini pragat. Hah? Ané dini usak. Aduh, aduh, usak, usak. Uyak ké nyonyoné. Ternyata anu Daksinané lan nyonyo. Eh, sakit gedé. Eh, tapi ngomong-ngomong, kula tuh demen ning Bali. Apa kata demen? Nyén sing demen di Bali? Ini ning Bali keseniané kuwi luar biasa. Jelas. Ana PKB. PKB. Makané kula tuh ndot ngelah kurnan ning Bali. Yé, yén begitu cang juang. Ah, tai belék nih. Bukan belék nggih. Yén cenik sing dadi angon gena. Sombong. Tapi sudah diangon gena, eh, dua kan ben matanding. Masa dua? Yén dua matanding, yén mémén beliné matanding kan lambeh nyonyoné. Ah. Yén cang lambeh nyonyo cang tegul cang aja tadi rapia. Sing ngidang nyai bertanding. Adi sing ngidang? Méjané tegeh nyai kéné, nyai. Adi cang brengsek kan. Oh, cang sing nganggo beli. Eh, nyai ajak ngorta kan nyongkok nyai. Eh, Mas, Mas, né Kang Wang. Nah. Yén né juang matanding dua sing misi meli taluh, apa misi pépék? Ah, nyai sing dadi kéto. Taluh bébék. Sing nyak né pokokné yang tuh inget aja mémé yangé. Oh. Kriteriané. Kriteriané nggih. Kriteriané. Agung Asep, Agung Asep sesuk lih wis gedhi ngalih kurnan ada kriteriané. Oh, ada kriteriané. Oleh uling motoné. Hah? Moto. Moto apa? Moto. Mata, oh, cai. Moto. Cai né bu kapah-kapah tepuk cai. Oleh uling mata. Uling mata. Ah. Yén ada nak lo matané gedé, gedé, buletné selem, selem, bagus. Oh. Luwung ngene iki. Luwung to artiné cinta sejati. Oh, yén gedé matané, matané gedé. Oh, terus? Lek ana wong wedok matané gedé, gedé, buletné coklat, ah, bagus. Bagus. Oh. Adi sekolahné sekolah dua. Oh. Yén nyang mlajah. Ternyata dua. Adi misi yén nyang mlajah. Lah yén sing mlajah kan blok yo. Cai to sing nawang apa cai? Nyén ke cai ya? Eh, nyai. Macam sing tepuk nih. Eh, Mas, oh, iya. Ané yang alih cewek, yén ané mau mata kéngkén. Ané mau mata coklat to artiné to sekolahné sekolah to bagus. Yén man. Ya. Oh, yén man. Yén man, ané matané sipit. Énggal sugih. Oh, adi ya, adi bisa, adi bisa sipit énggal sugih. Pripit. Yén matané, yén matané cenik. Yén matané cenik, yén matané cenik itu bagus. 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 Bagus sih di matané. Hah? Orén kéné ngalih-ngalih burung. Burung? Némbak kéto dua tir tir macenik matané. Oh. Men yén buta lantas? Ya buta jeng dadi. Eh, dadi yén buta Betara Nata. Oh, dua. Apa? Dua apa? Jeng, ci, segini soalnya. Ayo, nyai. Adi nak bisa matané cenik? Yén nyai sepet ngenepang nyai. Nyai, nyai. To, to, dadi to. Ané penting, ané sing dadi. Ané sing dadi. Dadi apa? Matané gedé. Oh. Matané gedé. Buletné selem konyangan. Oh. Konyangan selem nih. Konyangan selem. Hah? Oh. Kuntilanak to, Not. Oh, doang sing dadi. Oh, sing dadi. Heeh. Tapi kula kéné-kéné kula kan kerja bisnis. Oh, ngelah bisnis. Iya, bisnis kula kan bisnis majek-majek to lho. Oh, sudah oleh beli. Iya, Ratu. Eh, yang panen jadi. Ah, mumpung kula ketemu kéné, aku ben ajak cai kan, ah, baru ketemu. Eh, ini sing nawang, ini sing nawang. Hah? Pedro sing nawang. Ilmu baras. Adi nawang. Ujan terus wangi dipis. Oh. Eh, cai ngawakin bares-bares tuh cai nyilih tuh bares. Cang kan merangkap dadi rentenir cai bares. Oh, sing mau ngidih. Sing. Oh, cang harus muliang. Oh. Wah. Cai, bu, cai, buat 2 tahun sing ngenot-ngenot cang, cai. Cai tuh bungané subuh 10 juta tuh. Ih, aku udah lah nyilih ya. Nyilih nih. Oh. 1 juta. Dadi 10 juta. Dadi 10 juta. Men cang panen mau ping 10, ujang-ujang marem, eh. Ih, cang kan bisnis otaké to pang liu man pipis. Alek antosang cang 2 tahun pang ngenot cai kéto. Eh, nenen malu. Beli kan tepuk yang hidup beli terus mewah. Berhasil. Berhasil. Buah-buahan apa pulan beli liu buahné. Ah. Adi bisa nyilih pipis. Nak kéngkén munduk kéné. Oh, cang nyilih pis? Oh. Cai nyilih pis aja, cang. Karena cang ada nyilih pis. Hah? Beli nyilih pis kéné? Aja ada nyilih. Nyén nyilih? Nyén nyilih, Cai? Waduh, ternyata bangkéné nyilih. Cai nyilih sing kan mulia, cainé catetané liu né. Nah. Salah. 2020, cai nyilih pipis 500.000. Mau catet tuh. Iya, catet, cai. Yén sing catet rugi, cang. Ibu rugi, cang. Nyén ngemang amah. Cai. Meh. Oh, nih, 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 nih. Harus bayar, cai. Oh, pokoknya kayak carane cai harus bayar. Nyén ngasing tuh nyilih pis jak cai tuh harus bayar. Cai masih harus bayar. Dadi sing keras-keras kéto. Nyilih ke 1 juta, dadi 10 juta. Apa ngajak bayar? Ya pipis. Hasil pertanian cangé, apa tanem cang, bekecang amah kumatat kumitit amah beburon. Yén to, yén sing amah, dia sing ngomong 10 juta. Amah kayak ngalih pipis, duang keranjang. Gampang begitu. Ai, cara ngalih padang, duang keranjang. Mas, mas, mas. Bola pipis. Mas, mas. Apa, apa, apa? Dia jemak apa, Nak? Ija meli kéné. Cai. Cai, ini ada nyemak kéné, cai. Aduh, wih. Udah mesti gitu. Cai bebangkang, cai. Selain nyilih pis ngadep-ngadep cowok. Nak ngreditang baju kudang. Apa ngreditang, cai? Ini adi ada kéné. Adi ada kéné. Adi mau kena cuma bisnis ya. Adi ada kéné. Cai, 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 cai. Pantes saya nggak suka. Ngoyong, ngoyong, Den, ngoyong. Ini. Nyén telepon dong. Ini ngejang gitu. Halo. Cit, Cit. Cit, Cit. Sapa sing naruh BH nang tasku? Apa? Eh, bebangkang nyai nah. Cang di Art Center misi kéto, cai. Iya toh. Kurenané ngelah. Kurenané ngejang poloné. Oh, BH niku. Heeh. Oh, ija meli parfum kecut gitu. Cai parfum tak mula ya masem. Eh, mumpung kéto, cang jebang idih BH nah. Mayong, cai sing misi apa? Sing misi apa? Sing misi apa kéngkén maksudnya? Mené basang-basang bungut. Basang-basang bungut. Ini mau soleh nih. Basang-basang bungut. Ini ada Bang Bedik aja ngomong nah. Apa? Lo mancing-mancing emosi nah. Terus? Lo pencak sing ngidang mayah. Hah? Tak kéngkén kena cing jani. Yén cang ngidang bena asil cang luung, pipis ada, cang sing takut, cang merasa hak kewajiban. Hak cang kéngkén, kewajiban cang kéngkén. Besar ada apa ke kéngkén kena. Cai ngayah. Adi ane nyilih galak. Cang paksa no, apa yang jatuh? Ugas nyilihé kenyem-kenyem toloné. Kena kenyem-kenyem peman pipis. Masih ada asil kayak kan? Sing ada hasil apa ke adep yang jero adep atau apa kayak kena lo? Sing idang, sing idang. Apa? Panen sing ada. Oh. Unyang di abiane pun lantas sing ada apa? Ya tanahé gadean. Do, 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 do. Sing dadi kéto leluhur gelah. Do, bena manyama biar beli uli Jawa. Nah. Mai ke Bali, anggap kéné nyama keluarga buka jak makejang. Sing dadi makejang kenyataan beli inget. Beburon suba telah mati. Mati. Entik-entikané makejang mabuah. Di subané mabuah, tabia makejang mabuah, dondonan makejang sarwa subur entikané. Ingat beli buka jak makejang. Kadén merana né jani teka. Coba kalau merana. Kalau kudiang hitungan jani. Kudiang tuh. Aja. Iya, iya, iya. Atau merana cang lebih merana ben jani. Maksudnya bakat pipisé. Bakat, bakat tenang. Bakat. Bang bakat cang mayah sing idang. Hah? Jalan satu-satunya. Nah, kurenan cang juang nah. Apa? Kurenan cang juang. Eh, cai ngawakin tuh gigi kurenan cai tuh munju gitu. Ceng duka ben munju misi selem. Eh, cet, cet. Apa cet? Banyak putih. Apa memangnya patung cai? Cai belek cai. Nah, jani kéné nah carané ben mani saget ngelah. Beli kita masih. Yén awak nyilih ingetang ulian ben nyilih kan ingetang. Pang sing bena miyegan ajak nyama kal sing meragatang gaé. Né mapan bena dadi panjak ada né lantas dini di Batur. Né jani aturang kéngkén pakéwehé. Kéngkén merasa sing misi dikenahé. Apa wén ada merana cara jani. Apa minab ngrana? Matur, matur. Iya, saja, saja. Sareng sira jani matur. Ida Betari Déwi Danu. Wah. Oh, nawang. Wah, nawang. Bisa ci mau wah, kemudian. Wah, apa? Nyén nawang Ida nyén mayahan. Woi. Betaran cak itu pada. Eh, wis bungut dhewe. Nah, iya, sing kalian, mai, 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 Beli. Ya, jani lah, jani matur sama kejang. Kok kéné keadaanné, bang ini do, jani kéngkén carané. Nah, yén suba kéto tangkil, tangkil, Beli. Kok tangkil, ngiring, ngiring, ayo. Tangkil, ngapa cawat tuh, Maru? Ayo, ini tuh konyang buka, cai. Ai inggih, Ratu, Ratu Palungguh Batari, sesuunan titiang Palungguh I Ratu. Titiang para panjak makasami sampun, sampun nyantos ring sapamedal Palungguh I Ratu. Durusang, durusang mangga Ratu Batari. Sada kalanira. Hyang Hyang ning Déwi Danu Nara Tuan. Inggih durusang Ratu. Abdianira beprayu amuja sira Hyang Pasupati. Lambakané sida lanuh, sida lanuh sahanikanang sarwa tumuwun. Sayuwakti Ratu dumugi rahajeng jagat duwé sarwa tumuh mangda becik, becik upon-uponanipun Ratu. Iya, tumijil sira Hyang Déwi Danu. Waduh, anira prasa. Iya, iya, Ratu. Deleng-deleng risap pamijil nira. Luir kadi siapa bibi? Luir ati nyalan. Luir kadi Sang Hyang Ratih Palungguh Cokor I Déwa. Ayu muji. Duh, kapan titiang ngamuji-muji Palungguh Ratu? Wantah kasayuwaktian asapunika, tuun titiang Palungguh Ratu. Iya, tuni mangkana ajununaning pari. Duh, kapan titiang tuna pariyatna pacang ngiring Palungguh Ratu. Titiang sampun sayaga pisan, Ratu. Udah. Waduh, Ampura sampun. Titiang banyak Ratu Betari Ratu. Mangké lenak adan kawingking tut puri lampah nira. Titiang ngiring, titiang ngiring. Terus, terus, paling mau Ratu, ya, Ratu. Mai, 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 kiriang déwék lu. Iring-iring itu, iring. Ayu Mado. Titiang sampun parek, parek ring Palungguh Ratu. Tinggal cai kong, cai. Duh. Wali. Waduanku kita bersama. Iya, iya, iya. Mangké lenak rengenan sojar nira kaya mangké. Ya, ning asapunika sandang becik pisan, Ratu. Menawi ta wénten telocana sané dahat, pacang katiba ring para panjak makasami, durusang, durusang, Ratu. Nah, iki. Ayo, titiang, Ratu. Unduk wicara ané suba liwat. Tukadén sarwa tumuwuh. Kausak déning ya Iba Buron. Inggih, patut-patut pisan, Ratu. Ané mawinan waduanira prasamba, natan sida mupu, natan sida mapalap-alapin sahaning palebungah, palebungah. Punika madaging, Ratu. Sangkaning wewalungan belinira Hyang Putran Jaya ring Uyang, uyang, beburon. Puniki sané madrebé wewalungan boya wénten sios wantah putran Palungguh Ratu. Kéwala. Iya, iya. Iya, suba sida kapejahaken tur kalebuh yatuaning luah. Suba kentungan to. Kéwan-kéwané. Ratu. Men, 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 ada mirip pegewah panjak nira buin. Lah. Né jani Nyai matur, matur, ai, bapak nira sing uning to. Mamétang lugra titiang Ratu Palungguh Betari. Wewalungan drué sami sampun padem, ampun ipun puniki parekan-parekan drué. Tur maning bangkénipun sampun rarung titiang ring tengahing luah punika sakémaon, Ratu. Wénten, wénten wicara sané mangkin, Ratu. Risampuné raris sarwa tumuwuh, buah-buahan makasami-sami sampun pada mabuah. Sarwa weletik sami sampun becik mentik ipun sakémaon. Merana, merana ngrauhin. Kadi mangkin inggih dados Hyang Betari wénten wereng sapunika méweh panjak-panjak Hyang Betari sapunika. Buin ada merana kéto. Nggih. Merana, merana, merana sampai utangé sing mabayar aja niki. Nu kan inget ngelah. Pirang itu. Ri wau karena saturan waduanku bersama. Sing. Waduh. Iya, iya. Iya, Ratu. Nira sampun paweruh. Yaya teki wit sangkaning Kaku Hyang Putran Jaya. Iya, malih. Malih. Iki waduh ikan-ikan ya, Ratu. Ngwales sing sakit atin ya wi beli. Inggih, sapunapi? Mapan beburon ya wi beli dok keuni cuba gidange lo mejaga. Sampun, titiang sampun mapuputang madamang sami. Kewala. Nggih. Nggih. Yaning kene kanang wicara. Sapunapi titiang, Ratu Hyang Betari? Enak kita bersama hadan pratiaksa. Mawas, mawas tu kita bersama. Oh, saya kok jadi sing tawang yang pengwaras. Meh, meh, yoi beli. Kal teka mai ke gumi Batur, nyelah beburon ya gue. Saja, saja, Bang. Saya kok, saya kok. Panjak, panjak. Apa ngabu arit saya kok? Yaning kene kanang wicara. Inggih. Ira beprayo, pangrastiti sira Hyang Pasupati. Lamakane nadan menadia, rarbah aduh. Punika sandang becik pisan, Ratu. Mangda ten gelisan rauh, rauh Ida Raka ngiring durusang, durusang, Ratu. Oh, yatone mangkane enak pada mawas. Inggih, durus. Inggih, inggih, durus, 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 durus. Durus, Ratu. Sing. Jani gede beli. Jajak jangan, jangan takut kena jangan sepet tuh. Nah, jani cek sekarang kena jani rakani dota sarauh. Iya, raka jani. Kudian, kudian. Mumpung beli sebelah barat. Ya, sangat ada bet. Carane jani. Apa kena anu jani mau? Iya, sebelah kita jalan, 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 jalan. Datuno sayaga sing lanang. Ayo, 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 ayo. Mai, mai, beli. Tang jajah panane. Kemudian, kemudian, Wow. Wah, apa ini? Ternyata dini bangkungé. Cai ngawak bangkung, bangkung. Aduh, buron. Hah? Ini buron buang saja nih. Wow. Udah mati aja tuh. Aduh, aduh. Tadi mangku ini. Hah? Apa macan tadi mangkau nih? Yang bener main, udah beragam. Nah, ini kan kalau maju. Ini lawan. Wow. Pokoknya, pokoknya nih matiang, matiang. Matiang. Sing ini uwong-uwong kan nih. Jamil ada makasih. Ini apa? Ben, ben, teka, ben. Hah? Ini apa? Iki maran Sang Hyang Scooby Doo. Hah? Oh, kuluk, kuluk. Cicing cai kuluk. Hah? Ada cicing cai, cicing cai kuluk. Cai pada matiang nyaman-nyaman ca soro beburon. Ayo, jangan aja nih. Iya, ci aluh. Hah? Saplir ke pati sipah. Apa? Bon ci berong telu kan. Main, main. Lawan, amah, amah, amah. Bani, bani, bani maju. Ah, enggak nyerena, gedena. Waduh, musuh depan gedena. Wow. Silih. Silih. Kamu janji lagi nih. Silih. Ada bakal, jangan kang tepuk. Liu dah. Liu dah ya. Sudah. Né beparekan Déwi Danu, wé. Iya. Mati. Jani yén saja hébat né, né, né ngranang beburon raga mati kunya. Né. Ayo, né, né buron apa né? Dong buron, dong buron. Pemimpin beburon. Oh, né jelema kalau bungut né metekep lelawah. Hadirin sekalian, kita tampilnya. Apa tampilnya? Tampilkan. Pertarungan antara geng oh dan geng, geng motor. Oh, sip. Geng Lengis Pasir antara geng buron dan geng buruh. Buruh. Maju satu-satu. Iya. Macan. Lawan. Melang, melang, mulai. Melang, melang. One by one. Lawan ada muka macam-macam. Yang oyong. Iya. Jurus pertama, jang jurus ya. Ayo. Ronde kedua antara Macan dengan Mangku Petruk. Nah, ini baru cocok. Hormat kepada penonton. Gede ini, gede, bro. Gede ini, hormat. Bro. Iya, masih jauh malu. Makere mati nih. Aturan gede mati. Iya. Ini. Weh, ya, kawan. Jangan atur banten. Gede ini, Bang. Sekan kenanya. Sekan kena bangke nak kecil mau. Ronde ketiga antara Bu. Angkat. Iya. Masih siap. Tadi cara balet. Masih siap, masih siap. Masih siap. Iya. Masih siap, masih siap. Eh, masih siap. Ayo, Cibanci Parada. Masih siap. Lawan. Siap. Oke. Oke. Ronde keempat. Ya. Antara jadi, Cicing. Antara Cicing dan Bangkung. Bangkung. Bangkung maju. Lawan, lawan, lawan. Kung, maju, Kung. Bangkung, Bangkung. Bangkung, tunggal, tunggal. Bahaya. Ini ngelah panah, apa panahnya, ya, kan? Hei, sudah ada boyo, pemimpin, pemimpin. Pemimpin, main. Main, main. Yo, main, jangan jalan. Oh, ini, ini, Bang. Oh, masih hanya, Bang. Ayo, ayo. Nah, iya, Mas, ya. Apa diraga kemudian? Pokoknya iraga cinta tetap bersemi. Oh, nyana alih pasang aku kang wang tua alih. Sayang. Ah. Woi, aku tak rela. Amah wates beli beli. Tak takut cang kena penyakit rebues ini. Rebues apa? Rabies. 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 Kemudian si saling buka. Cicing cuci. Dong sing inget ke timpal. Niki sampun ane ngematiang sahabat-sahabat kita. Ane cang kemana? Nih, niki. Ulung nih. Nih, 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 nih. Niki matiang ratu. Bodoh nih ngelah gaé. Nih, nih. Enggak, bukan matiang. Aduh, ini. Aduh, ini. Oh, wow. Tapi punya. Hei. Wah, aduh, wah. Woi. Hei, Bang, cari. Ayo. Hei. Oh, oh. Latihan sing ada. Ampura tuh. Iki do matiang kalau mati sendiri niki. Oh, ngebedik jauh. Cai ngalak-ngalakin cacai. Niki ampun para Dewi Danu neng ngerusak, neng ngematiang. Oh, waduh, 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 Dewi Danu. Hei. Cai, cai, dapat cai. Waduan Dewi Danu. Bang sapalana bang sing dito lampah sira putran jane prapta mengkene. Wah, atang sira Dewi Danu lampah karo sira prapta. Iya, sebagai ketakilan-takilan itu yang benar. Wah. Aduh, aratu pakuwa benar. Aduh, aduh, aduh. Ya, waktu yang berlari. Niki sampun. Rauh, Ratu. Sampun rawuh iki. Tukang ngamah-ngamah buah tuh. Urus, yuk. Yén rugi kula kok jayang jek namanya. Oh, ya, né Déwi Batur. Sané ro beli putran cai. Batur, batur, batur. Ratu. Kaget. Beli yang putran jaya anaké buka beli. Dong manis kenyem beliné, bingar sebeng beliné, teka mai ka Batur, mirib apa, mirib ada perluang beli kapining. Tiang. Ya. Anggon ngaruang sengko. Jun Sangkil. Penyak ngenah ramah. Ngenah ramah. Cara satuan ya mara. Beli. Putran jaya manis koné. Beli, mara manis kenyem. Yén ditu munyi manis kéngkén ja cara madu kéwala manis ngemanes. Ada madu pahit mangkin tuh. Cara satua mara anggon ngaruang sengko. Pas. Hei. Galak yo. Makut. Makut. Ini cara Pak Raden. Udah ngecil siap. Main, main, main. Oyong tuh, tuh, sok itu. Ayo, bangun. Eh, sangatmu, oyong. Bisa. Kéngkén, Cung. Manis kenyem sira putran jaya. Égar yato kang semita makan. Saja. Ayo. Hei. Manis yato semitan sirang putran jaya. Nanging kroda yato kane kuat sirang putran. Apa yato petanian makan? Apa ning rana? Saja manis kenyem tiang. Kalau sebeng tiang sebenarné sing manis. Tiang mai ngaba abar-abar pedih. Men kéngkén. Menawa kita wus malweruka. Pejah yato sakueh keng satu sirang putran jaya. Kaya, kaya dinaturi tekap. Para bala rencang ing ulun yato makabekan. Ya iya teka prasama sangkan yang kita. Di balik senyummu. Dong kéné satua nak melah-melah menyambung. Di muka luo. Mara batas buron monto nukune kanti memati-mati. Liwat bedik pematian. Dijané satya raga menyambung. Kéngkén unduk. Ya, ya, tuli begini dudu ya tukang lumaksana dah. Dah. Matur Ratu, matur, matur Ratu. Luir gani katibaning minyak. Kurudian. Hei! Beli putran jaya. Apa, apa sojar beli? Apa, apa sojar beli? Apa, apa, apa? Ing ulun amejahaken sahananing wewalungan kita mangkana. Bener? Iyalah. Mah bener luir kadi saturan. Oh. Ngaku jalan. Kal kudiang makalian yén sing ngaku. Kéwala. Ulian pos sajan. Kéwala wakaken telingan te makerura. Bingsu sampun paweruh ri sadateng te mrene. Aning jagat Batur sangkaning kita. Panebuhan gati dikanang merana aning jagat Batur. Iku sangkan patut pisan anu sio-siosan malih. Dingahang, dingahang kok. Sajaba beli mai ka gumi Batur teka ditepeng jani sajaba beli kal apa adane tutuang kang lebang merana mai ka jagat ka gumi tiange. Kéwala, dingana. Tiang dini pinaka bonang. Pinaka ameng-ameng jagat niki ri matur. Yadiastun urip tiangé pinaka tatakang. Titiang ja mabéla pati. Yadiastun titiang sareng beli. Pegat ané madan manyama. Titiang tuah nindih. Mangkéngkén beli. Waliwa sanggaranga saja sirang Déwi Danu. Sedia. Hui. Kéngkén. Lan pegat manyama. Né, né bakal alih. Sedeng luung. Jani bangkit tadi apa lah? Biar nyama ja lawan. Pang sing liu nyama. Besar, siap lawan. Pang sing ulian benyah, entik-entik ke déwa. Yén marasa demen mapungulan-ulan, yén dot pagehkin pangulané. Disubané ngelu béda ya to gati nikanang sato ditu mara mamedih. Ulian bena né sing waspada. Nah, Yayan koning makan olah sing kelo. Nah, yén kéto. Naik, ngecek. Yo. Lamakané sida pelan pegat nyama. Sira. Ring di ya tukang arep. Repot, ngaben kal bene. Tapi anu. Lawan ratu. Iya, iya. Nak mawasa kena kalangan tu. Siaga kalangan tu. Aduh, beri kawan yang bayu atau liwang mata kepati. Luar samudra biru yang kawisayan tu. Ya, iya, teki putra jaya misalnya atalang pati. Waduh, mijilakan kawisayan tu. Wah. Iya. Segera. Alon-alon yang betari, alon-alon ratu. Aduh, sakti. Ih, padiang paran rinasa dinta. Menawa ana muang kawisayan tu, enak mijelaken. Sira yang ayo. Ayo kita ikut pula. Lok sing. Enak pada sana. Kuat, kuat, kuat. Tapi niki Ratu. Waduh. Sirang kaka temeton jatuh wonten ing batu. Waduh. Waduh. Nah. Matur. Déwa Hyang Putra Jaya, kodok kening Déwi Danu anaké Déwa. Adin beliné ja segala. Nang ngudiang Déwa berbat aja Danu. Ya Anak ajak dadua déwa dadi pangulun bumi. Yén ngrebak di déwa manyama, satmaka déwa ngemang conto tekén panjaké, panjak masongsan ngajak nyama. Déwa, panjak dadua iki dinuja tegap sira yayang, sira rama ya bapa, sira hyang pasupati. Pangawi sukertaning jagat. Nah, déwa kadén utus mai ka mercapada. Hyang Putran Jaya, Déwi Danu kéto masih tiang Hyang Geni Jaya kautus bakal ngalih kekertan. Itu dadi pebanding dadi. Jeng ketekan melin kadi rasa segitu. Déwa ning ranang petani matungkas ajak peternak. Man, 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 man. Amrih sukaning awak, Déwa. Oh, Déwa ngalih kesukaan Déwa. Didian Déwa. Amrih sukaning kang awak tan tolian lawan berdia. Déwa yakin manyama ajak dadua. Sakéwala sing dadi anggo conto kén banyak. Yén dadi, dén ni bener ngangon panutun sing kéto. Ah, jani patut nih I Déwa ajak dadua. Nekekang bali pulinané pang ida kemangguhang adat kerahan. Yén alih patutné Déwa dadi darmaning Déwa, patut Déwa ngaé kekertaning bumi. Sing ja pakékéné tingkah Déwa masuksak ngajak nyama.